Gadan ang sarong lalaki kan makuryente mantang nangunguaning butong sa Barangay Poblasyon Castilla, Sorsogon, alas 9 ning aga kang Biyernes, Abril 28. Sigun kay Edgar Ardales Jr., pamayo kang MDR Remo Castilla, binalu pa man daanindang ECPR ang biktima, asinidara sa pinakaraning ospital, alagad dain na uminabot pang buhay. Sa impormasyon, dain nariparo kang biktima na may nakadukot na live wire sa butong na pigpuputol ka ini na nagresulta sa iyang pagkakakuryente. Fresh baga sir, o pag fresh pa, meaning may nagtutuloy pang tubig. Kaya ito po sa nangyari. Ito po ang report or nakaabot sa muya na report based sa logbook ni. Talagang medyo iba na ang sitwasyon. So immediately, nag-conduct CPR yung tropa. Siguro ko mga nakaduwang cycle pa siguro ko sinda, and nag-decision sa tropa na after perang cycle na day po, day man na-revive, diniretso girarainindang idara sa nearest hospital, baka for further assessment kang mga doktor sa CDH or Castilla District Hospital. May mga pag-iriba man subot ang biktima na maswerteng dai manadamay sa insidente. Pag nakukuryente ang sarong tao, inot na inot sir, di ka primero magduot duman mismo sa nakukuryente. Dakulo na pagi. Pwede sir na kumuha ka ki non-conductor na pwedeng kahawi sa iya, hali duman sa pinagkakakuryentehan niya. Kung nasa lawgang kuryente, nasa lawgang harong, of course, main switch mo nang dapat na i-off ta para at least kahit papano, yung daloy kang kuryente sa lawgang harong maputol. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal